Antonio Ruggiero Acquaiola e ll'acciomma Cu 'o sciallo 'ncopp' 'e spalle e 'o bastunciello Nennella è n'acquaiola 'e stampa antica 'A nonna lle lasciaje stu chiuschetiello Ch'è nu pezzullo 'e storia pe stu vico 'O vico 'e ll'acciomma È viecchio assaje E cchiù llà ca va 'mmiez' 'o cannone Chi è vicchiariello nun s' 'a scorda maje L'acqua surfegna Acqua d' 'o Chiatamone E io ca tengo tanta e tanta sete Cu 'e mmane a cuoppo vaco a sta surgente A donna Nella raccuntanno sceta Tutto 'o ppassato dint'a nu mumento. Comm'era fresca dint' 'e mmummarelle, mmiscata dint' 'o giallo d' 'e limune. Nennella dice, Ma che cosa bella! Tu nun 'o ssaje, pecché tu si' guaglione. Veveva ll'avvocato e 'o professore, 'o furastiero, 'o nobile, 'o pezzente. Se faticava sempe, a tutte ll'ore. Ccà se fermava tanta e tanta gente. Pecché teneva sete 'e na giustizia, pecché stutava 'a famma cu 'e bevute. Stu chiosco è stato sempe nu servizio e pe tant'anne, oinè, nce è cchiù servuto. Dint' a stu vicariello accussì stritto, 'o chiosco d' 'a nennella è fatto apposta. Chisto è nu piezzo 'e storia, me so' ditto, e 'o mumento è tutta 'a sete nosta.